jätkame Audentese spordiklubist. Kas eestlane on ka suur trenni armastaja? No võib öelda, et eestlane on väga suur trenni armastaja. Meie näite puhul on nii, et emad isad tulevad ise, võtavad lapsed kaasa ja käiks kogu perega. Ja seetõttu oleme siin Audenteses loonud ka väga mitmekülksed ja paindlikud ja ütleks, et väga kvaliteetsed võimalused siin kõigil sporti teha. Ja nüüd sest on siis Audentese spordiklubi all kogu see meie pakett. Ehk siis nii lapsevanem kui laps saavad siis ühest kohast seda teenust ja on olemas ka selline omavahel selline vastastikused soodustused, kui sa tood oma lapse, siis sa saad jälle ise soodsamalt treenida ja vastupidi. Nii et oleme mõelnud nagu tervele perele. Laiemalt siis näiteks lastel on võimalik siin koguni 9 spordialal treenimid läbi viia. Alad nagu akrobaatika, judo, kergejõustik, mudilaste üldkehaline ettevalmistus, korvpall, ujumine, tennis, moodne viievõistlus, orienteerumine. Et valik on väga suur. Mis treeningud on teil aga täiskasvanutele? Audentese spordiklubis täiskasvanutel on võimalik paketi, lepingu ja perioodikaartidega treenida jõusaalis, rühmatreeningutes. Meil on ujula, meil on seal eraldi veel rühmatreeningud, veetreeningud. Meil on spinningusaal, meil on funksionaalala, meil saab treenida kergejõustiku hallis, kergejõustiku staadionil. Ehk siis võib öelda, et meil on ühed Eesti kõige mitmekülgsed võimalused treenimiseks. Kõige populaarsemad treeningalad rühmatreeningutes on klassika, on body pump, on erinevad body balance'id, keha meeletunnid, liikuvad trennid, aga tegelikult meil on väga lai valik rühmatreeninguid ja meie väga suureks eeliseks on ka veetreeningud, mis on väga populaarsed ja mida palju uskupidis ei ole. Me oleme sisehooajal avatud nädala sees 6.30 kuni 23.00, nädala vahetusel 8-10, ehk siis väga laiad kasutusvõimalused. Lisaks sellele alates juunikuust on meie paketi lepingute ja perioodikaartide hinnad soodsamad ja tingimused paindlikumad. Tänu sellele on võimalik meie klientidel väga mugavalt kasutada meie teenuseid, väga mugavalt liikuda meie teenuste vahel ja see tagab meie klientidele maksimaalse teenuse kvaliteedi. 14. septembril toimub Audentese spordiklubis lahtistustupäev, kuhu ootame kõiki, nii lapsi kui nende vanemaid, et saada paremini aimu meie klubis toimuvast ja ühtlasi ka on võimalik siin sõlmida soodsatel tingimustel lepinguid. Nii et ootame teid kõiki 14. septembril Audentesesse.